Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sony Vegas Pro'da radyo ses efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Hız kesmeden videomuza geçelim. Öncelikle elimizde şöyle bir ses dosyası var. Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle bir ses kaydımız var. Şimdi bu sese efektimizi uygulayacağız. İlk önce şuraya geliyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir simge var. Buraya bir sefer tıklıyoruz. Evet, FX yazıyor gördüğünüz üzere. Daha sonra bir pencere açılıyor. Buradan arkadaşlar şu efekti buluyorsunuz. Daha sonra bunu OK deyip açıyorsunuz. Bu açılan pencereye dokunmuyorsunuz. Şuradan şöyle en alttakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra hiçbir şekilde bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu kapatabilirsiniz. Gelin tekrardan dinleyelim. Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.